Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku Ilonka Amorsin i ku Rohan Santiago. Awe nos tin un mucha homber yong yong den nos studio. I nos ta bay papia di un tema ku por ta un tiki laf, pero ta hopi importante pa nos papia di dje, pasobra e mester sirbi komo inspirashon por ta pa otronan ku ta kana eyfo sa ku tin organisashonnan, tin instansianan ku ta duna e guia aki ku ta empoderá pa nos sigui padilanti. Nos ta bay papia riba e tema di huerfano. I nos tin, manera mi a bisa, nos tin Ilonka. Ami konosé Ilonka komo Lonka. Lonka, bon bini serka nos. Danki, ta un plaser pa ta akinan. Lonka ta di Tehila Praise and Ministries and Worship Ministries ku ta bosan tin nan tin diferente proyekto anto un di nan ta esun di huerfano. Lonka mes tambe ta un huerfano i dikon Rohan so Rohan tambe ta un huerfano di parti su mama. El a pèrdè su mama ku na edat di dies aña. I Lonka tambe na edat di dies aña. Tata. Bo tata na edat di dies aña. Basta, basta yong. Lonka, mi ta kuminsá ku bo promé pa bo konta mi kiko bosan ministry, kiko bosan ta hasi, kon bin bosan a bini den riba e trayekto pa atendé ku personanan, pa ku wérfanonan. Sí, Vanessa, masha masha danki pa e oportunidat i privilegio pa nos por ta akinan na Extra pa kompartí en bèrdat over di e ministerio aki. Ku ya pa binti, mi ta bai hasi binti kuater aña ta ehersiendo e lèga mes konosé mi for di iglesia, for di yòn. Promé ku mi a wòrdu bendishoná pa hasi e trabou aki, ya ta ta den mi kurason i ya mi a kuminsá hasi el. P'esei mi ta konta tur e añanan huntu ku ta suma binti kuater aña. I Tehila Praise and Worship Ministry a kuminsá simplemente komo un salmista evangelista. Mi tabata bai, mi tabata skibi kanshonnan inspirá pa Spiritu Santu i graba nan i asina mi tabata traha cdnan kaminda mi tabata bende cdnan pa asina por generá entrada pa mi por hasi mi proyektonan pa muchanan hóbennan. Anto segun tempu ta bai mi tabata wòrdu invitá hopi kaminda ta hiba palabra, enkurashá hende. Anto e ministerio a sigui krese. Un ministerio ku a pasa den hopi ups and downs mi mes, siendo ku mi mester a para pa mi mes promé i despues wòrdu prepará pa mi por yuda otronan. Anto leka mi sa kuantu trayekto mi por a pasa den mi bida. Bastante. Kontentu, sigur ku mi ta seka leka mes pasobra no ta un hende deskonosí ku ta tende un historia ku e no por ta no konosé. E ministerio aki ta konsistí di algun parti. Tehila Praise and Worship Ministry, bo ta bisa ta manera e mama, anto bou di dje ta kai e ministerio Un Man pa Wérfano, ta kai bou di dje e parti di grabashon ku saka kanshonnan nobo, ku ta e parti salmístiko. Anto tin e parti di e programa di radio Lanta Riba Kuminsá di Nobo. Tur e partinan di e ministerio aki ta traha huntu pa e mesun vishon, mesun propósito. Komo un persona ku a pèrdè su tata na edat di dies aña i su mama na edat di bintitres pa bai bintikuater aña, mi bida a kuminsá pèrdè su identidat. Ora mi tata a fayesé, tabata algu hopi duru pa mi, mirando mi ta un hende ku mi tata tabata un role model pa mi. Tabata un hende ku mi ta wak riba dje i bisa, wow, I want to be like my father. Naturalmente komo mucha muhé bo no por tabata bo tata. Pero ora bo pèrdè bo tata, algu hopi grandi i drástiko ta tuma lugá den bo bida. Ken ku bo por ta? Pasobra un tata hopi bia un yu muhé ta hopi pegá na su tata. Anto mi mester a biba e frustrashonnan na momento ma ku kòrda mas ta kris ku dies aña. Pero ora mi tata fayesé mi no kier a tende nada mas di Dios. Mi mi ta kòrda bèk chikito asina ki pará na bentana na hospital Advent pará mi tata tabata leu ayá riba un kama i nos no tabata maki drenta idea pasobra mi tata tabata den de hel. Anto mi ta papia ku mi ruman chikitu, Johnny, mi ruman chikitu, nos ta kombersá nos bisa, nos ke bai seka papa, pero no ta laga nos bai. Des e momento ku mi tata muri, el a bai ranká. Des nos no ta tene oportunidat di ta banda di dje kombersá kuné. Tabata algu sumamente difísil. Ku tempu ku mi ta krese, hopi kos. Mi por bisa, ta te na mi edat di 39 aña mi a haña liberashon finalmente di e doló di pèrdè mi tata i mi mama. P'esei mi sa presis kiko un e ta pasa den. Mi ta kòrda mi a kai den depreshon. Mi a yega kai den depreshon pa motibu di esei. Sinti mi frustrá, depreshon ku e intenshon pa suisidá mi mes. Pasobra Mi no por deal ku e hecho ku mi mama tampoko no t'ei mas. Mi mama defuntu, mi tata tambe, tur dos pa mi mi ta konsiderá tabata hendenan tremendo. Pa e tempu ku mi tata ta na bida el a lanta nos bon. Pa e tempu ku el a fayesé mi mester a tuma responsabilidat na edat hopi chikitu. Mi ta kòrda dor ku mi mama ta tin un trabou humilde, mi mester a subi kaya bai bende tur loke ta traha, Johnny cake, Johnny cake nan tabata popular den Sumsar. Mi ta kòrda, mi ta kòrda esei. Anto asina mi mester a bira responsabel edat hopi yòn. Pero mi ta kontentu tambe awor aki mi a bèk mi bida, mi ta kontentu pa tur loke mi a pasa den. I ora mama fayesé, e nana mi tabata sinti ku no, mi ke biba mas. Mi no ke biba mas pasobra mi no tin sentido mas. E nan bo ta pèrdè mi dos identidat. Anto e esakinan tur a hiba mi den e direkshon di no, nunka Dios a guia abo pa medio di bo wòrdu opgevangen i bo wòrdu yudá. Ta yega tempu pa bo tambe tuma desishon pa bo bai i yuda otronan. I me e eksperensia ei awor aki bo ta poniendo den práktika, loke ku bo a pasa den. Korekto, korekto. I manera lek a bisa, e meta tras di dje ta pa yuda e wèrfano, sea ku el a pèrdè mama òf tata, pa e por pasa over di e doló, pa e por verwerk e doló Anto pa e por krese i bou su mes op i bira e persona ku Dios eigenlik a plant'é den komo un simia den su mama su vientre p'e bira riba e mundu aki. So ami awor aki mi por bisa hende mi ta un hende hopi sigur di mi mes, maske kiko mi pasa den, mi ta un persona ku sa ken mi ta den Kristu, mi ta un persona ku sa ki mi proposito di bida ta, mi sa ki direkshon mi ta bai, mi tin un vishon, mi tin un mishon i mi ta kumpli kuné. I bo tin varios persona ku Tehila ta ta guia pa loke ta e werfanonan? Bo tin duna un man na werfano e yama to? Un man pa werfano. Un man pa werfano, si. Un man pa werfano. Bo tin varios, e grupo ta grandi? Si, e grupo ta grandi den e sentido ku ta hopi aña. Dus por ta nan no ta huntu mas komo grandi, pero den añanan ku mi a guia hopi i ainda mi ta guiando, Mi ta mira ku ta hopi muchanan òf hóbennan a pasa na mi man. Mi tin hóbennan ku nan tin nan mayornan pero nan no tin amor, nan no tin e atenshon i mi ta yuda nan kesei tambe. Mi ta duna nan e amor di un mama di e yunan ku ami mes no haña. Promé ku nos bin bèk riba e tur loke ku Teila ta hasi laga nos papia rato ku Roan. Roan Sentiacoba tin 24 aña. Roan a pèrdè su mama tambe na edat di dies aña. Basta yòn. Kon abo a kana e kamin di awo ki djeskuater aña kaba Roan? Sí, djeskuater, eigenlijk e tabata 2011, mi a diestres, nada prome ku mas di diesun aña, diestres aña. Sí, kon mi a kana e kaminda? E laga mi bisa asina aki, hopi biaha nan ta bisa ora bo ta chikitu bo no ta realmente kapturá e idea ku un di bo mayornan a fayesé. Anto den un sierto sentido mi ta komprondé esei, pero pa ami mi a bin sinti e efekto mas tantu segun mi ta krese. Segun ora bo ta un mucha bo ta drenta den bo tiner yarennan, anto bo ta kuminsá repará manera hey, mi no tin mi mama. E kariño ku mi ta anhelá òf e amor ku mi ta anhelá pa risibí di un mama mi no tene. Aunke mi a wòrdu lantá dor di mi tan mi tanchi ku mi welanan, mi ta apresiá nan asina tantu, pero mi ta bisa semper no tin niun hende ku por remplasá e amor di un mama. Anto mi ta kòrda temporada ku mi mama a fayesé, mi ta kòrda hendenan semper ta bisa mi, Dios su amor ta muchu mas grandi ku esun di bo mama. Ho ami ku dies aña mi ta sinta ta pensa kon mi ta hasi traha mi èksamennan, kon mi ta hasi kome, kon mi ta hasi bebe, anto mi ta bisa. Kon nan ke mende ku Dios stima mi mas tantu ku mi mama? Mi ta komprendé e kos ei. Mi ta kòrda den segun mi ta krese den mi tinder yara nan ta den hopi anochinan ku mi a sinta yora mi so den kamber. Bo ta, si, ke mende bo ta bo ta sali for di un dia fuerte, un dia ku tin hopi retonan, anto bo ta bini anto bo no tin un brasa pa bo kai aden, ke mende ta eigenlijk bo so den kamber. Anto semper ora mi ta mi so. Mi ta sinti ku Dios su presensia semper ta huntu ku mi, e ta bari pa mi. Aunke mi ta den mi yora yoramentu mi ta sinti manera un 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 comfort ta bira rondona mi. Anto segun mi ta krese mi a bin tene hopi duru na un parti di beibel, un versikulo di beibel ta bisa ku no tin nada, ni morto ni bida, no tin niun angel, niun outoridat, nada ku a wòrdu krea riba mundu ku por separá nos for di e amor di Dios. Anto ora mi a komprendé ku no tin nada en bèrdat, ani morto por separá mi for di e amor di Dios, mi a bin aseptá i mi ta den e proseso te ainda di aseptando Dios su amor por kompleto pa mi. Pasobra ora bo lanta, na mi bisa asina aki, un di e un di e retonan ora bo lanta sin un mayor ta, bo ta sinti semper ku bo tin un presta pa bo wòrdu aseptá dor di otro hendenan. Bo ta sali kuminsá lanta insigur, bo ta bo ta sali lanta ku un self-esteem hopi abou. Anto, ora bo a bin komprondé ku e amor di Dios ei no ta, e ta sin límite, bo no mi no mester presta pa mi risibié, mi no mester ni sinti mi sigur pa mi risibié, esei a pone ku e kambio a bini, ku mi a wòrdu fortifiká, ku mi a bira fuerte. Anto ku awor mi tin e deseo di yuda otronan. P'esei ku mi ta mi ta bisa dor di e eksperensia aki mi por mira òf mi ta mas sensativo na otro hendenan su nesesidat. Anto ku mi por yuda na dje. Boso ta haña ku mester buta na Kòrsou mas atenshon na nos wérfanonan? Sigur sigur, ora mi mira lucha ku mi a lucha hopi bia, bo ta buska sosten i yudansa bo no ta haña. Mi a traha hopi aña ku Widows and Orphan Foundation, Papa Nai, mi ta kere si e wak e video aki e por testifiká esei. Ta hende ku a yama mi na edat hopi grandi i bisa mi, Lonka, e tempu a yega pa bo tuma over. So aki na Kòrsou no tin hende ku ta mira e kos ei, pero abo a biba e kos ei i bo ta eksperenshá i bo tabata ku nos semper. Anto en bèrdat mi sa ku no tin esei ègt grounded den kurason di hende. Por ta paso, ya, un hende por ta no a pasa den dje i no por sinti e efekto di loke ta. Un hende ku no a pasa den dje no sa kiko signifiká. Korekto, korekto. Ta meskos ku hende ku no a haña kanser no sa ki eksperensia e hende tin. Sí. Dus mi ta kere ku sigur sigur Dios a yama mi pa mi hasi e trabou aki, anto mi ta tum'é na serio. Sobra mi tin un par dilanti tribunal, mi tin ku duna kuenta i rason pa esaki dami. Kiko tur bosan ta hasi Tehila ta hasi pa wérfanonan? Ok. E parti di edukashon, formashon ta sumamente importante. Pasobra bo por hasi tur tipo di evento, tur kosnan leuk sosial, pero bo ta e yu ta bai kas bek òf si kaso den un weeshuis bek òf unda ke ta keda, e ta bai ku e frustrashon tòg. Pero ata e ta kontentu. Dus importante ta pa nan unu haña un identidat den Kristu. Bo no haña un identidat, so ami tambe mester haña un identidat, sa ken mi ta. Anto ora mi sa ken mi ta, e ora ei mi por kuminsá kana. Manera Juan a bisa, un wèrfano tin hopi problema ku su mes identidat, bo ta minderwaardigheidskompleks, ma biba e kos ei. Mi tabata un hende fo'i yòn, mi tabata presta hopi, pero dikon? Pasobra mi tabata mi tabata hasi kosnan pa mi konta, pasobra mi tabata sinti ku mi tabatin balor. Pero ora mi a konosé Kristu na e grado di prosesonan, mi a bin realisá ku, hey, mi balor no ta den e loke mi ta hasi, mi balor ta den e Dios ku ta stima mi manera mi ta. Anto mi ta kere niun hende no por stima mi manera e hasié tampoko. I kiko nos ta hasi? Nos ta parti área di edukashon, nos ta traha riba e parti di sosial, e parti manera organisá eventonan manera dia diesocho, evento grandi ku weeshuizennan ta bai tei, organisashonnan asta hóbennan manera GOG por bin skucha mi, tur e hóbennan ku tin problema. Por ta nan tin nan mama pero nan mama no tei, tata pero tata no tei. Anto nos ke ta un bendishon pa nan, mi ta konfia Señor ku provishon pasobra ta hopi gastu pa mi organis'é, pero mi sa ku Señor ta den kontròl i e lo sòru pa loke e manda mi hasi sigur. Pero bosan ta haña ora nos bai bèk, anke ku ora e video aki ta pasa e dia diesocho a pasa kaba, so ta diesocho di desèmber e evento ta, pa otro eventonan, otro kosnan ku bosan ta organisá, bosan ta haña yudansa finansiero? Mas bien ora mi ta organisá algu di parti sosial ta pa wèrfano, mi tin hendenan spesífiko ku sa sostené, sí, mi tin empresarionan ku ta den mi koleganan den mi trabou tambe, mi ta un empresario, mi tin hendenan ku ta sostené, pero ku ta stratégikamente e hendenan mi por yega serka dje, pero mi ta kere por ta mi tin ku buska mas. Enton esei mi ta den e proseso tambe, pasobra awor ta bira un ofishal, un stichting, so mi a operá hopi aña bou di iglesia. Mi ta ketu bai bou di iglesia, pero awor ofishal un stichting. Si e ta un stichting, e ta un fundashon e ta awor aki. Si, e ta bai, e ta birando un stichting. E ta birando un fundashon. Anto mi ta kere asina bo por bai haña yudansanan hopi mas fásil. Korekto. Dus hopi kosnan ku mi a logra i hasi tabata for mi mes saku, for mi mes empresa, for di mi mes esfuersonan pa bende mi sedenan pa generá entrada. Tur loke a wòrdu hasi. Tur aña, lastu añanan mi a bin ta hasi paketenan pa skol tambe pa muchanan. Pa tas di skol ku nan kosnan ku nan tin mester, esnan ku ta ègt ègt den nesesidat tambe. Rohan, ora bo wak bo mes bèk djes tres aña kaba, Sin bo mama, bo ta satisfecho unda bo ta awe sin bo ta tin bo mama hunto ku bo? Sigur sigur. Ami ta bisa di, nos por bisa di bruto ku e por zona, mi ta kere ku tur kos tin su proposito. Anto ami ta bisa, ami ta bisa mi tata semper ta hopi importante komo un mucha hòmber pa mi tin un role model den un hende hòmber. Anto mi tata semper ta tei. Anto mi tata a e lider ke ta, e karakter fuerte ke tin, semper el a mustra mi e kaminda. Anto semper mi a mira el den akshon. Ke meni tur kos mi ta mesora mi ta bira mi bista wak mi tata mi bisa kon mi tata ta hasi el, kiko mi tata ta hasi. Anto mi ta ora mi a mira ehèmpel di mi tata i di mes tambe di Dios ku mi ta konsiderá atrobe mi tata personal tambe. Ma mi ta bisa ku e esei a a forma mi mi kaminda anto pa mi yega na mi propósito. Ke mi awor mi sa ku mi ta un hóben, mi ta sigur di mi mes, anto mi ta mirando tambe e kaminda ku mi ke yega na dje. Ke mi di tantu pa mi sirbi Dios, anto tantu pa mi sirbi komunidat i pueblo. Des p'esei mi ta sinti mi sigur ègt di mi mes. Unda bo ta awe? Ke men di, kon kon bo ta pa loke ta trata bo parti di no bo edukashon, bo bo parti spiritual, pero e parti di komunidat. Unda bo ta awe? Ok, pues e mi ta bisa un di e regalonan òf donnan ku Dios a duna mi ta pa mi unu Predica e bon noticia di Dios anto tambe haci oracion cu hende. Anto mi ta bisa tambe cu mi ta bisa tur hende riba mundo tin un proposito cune. Mi ta mi ta bisa tin bia mi ta cana den caya anto manera mi a bisa prome mi ta mira necesidadnan di hende facil. Anto mi ta sinti hopi riba mi kurason ku mi tin ku kana yega aserka un persona, sea ta yud'é finansieramente òf sea ta dun'é un palabra di enkurashamentu. Anto mi a bisa semper ma mi ta den estudio di negoshi, anto mi ta mira mi mes ta lantando un negoshi pa komunidat, pa yuda pueblo. Hopi hende ta bisa ku nos generashon ta un generashon pèrdí. Pero mi ta puntra di bèrdat e generashon ta un generashon pèrdí òf ta falta di guia e ta? Anto si mi por ta un hóben ku por ta di influensia pa e otronan rondon di mi, lo mi ta esei. Lo mi ta esei. Kon nos por bai haña esei? Ta masha interesante. Kon nos por bai haña esei di bo? Kon bo bai hasi e parti di guia ei? Ok, di promé awor ki nos ta bezig ku un página di retnan sosial, Youth Connection, i tambe nos ta lanta The Chosen Generation tambe. Ke men en bes di generashon pèrdí nos ta e generashon skohí. Anto nos tin vários plannan ku nos tin. Nos ta nos ya kaba nos ta poniendo videonan motivashonal i spiritual. Un dje videonan ki mes a yega kuarenta i piku mil views kaba den komienso di aña. Hopi hende ta komentá òf hendenan ku mi no ni konosé riba kaya mi bisa, ey yònkuman, mi a mira bo video, bo video a impaktá mi, bo video a a pone mi mira e kosnan otro. Anto kiko ta nos plan pa e aña binti binti sinku? Pa nos keda pone mucho mas esfuerso den e páginanan di retnan sosial aki. Anto a lo largu ora esaki sigui krese bira mas tantu nos ta kuminsá organisá eventonan na nos sala na E Ministerio Ora di Poder, asina ku e hóbennan òf tambe hende grandinan ku ta sinti manera ey e video aki a papia ku mi òf so, nan ta bini personalmente na un evento ku laga bisa ta tei pa atrobe p'e persona, kende pa build up e persona, tantu su su self esteem, su bida spiritual i tambe nos ke asta bai mas leu den futuro pa siña hende tambe piska. Sí. Wow, un hoben. Sí, mi ta bisa pa un hoben di binticuatro aña, bo palabranan ta poderoso, fuerte, fuerte. Awor Lonka, bo san e grupo ku bo ta guiando di e huerfanonan, e grupo ta grandi òf e ta. Manera mi ta splika, por ta ainda no bou di un dat tur, pero diferente, si, di diferente edat tambe. Dje ki manera awor aki mes mi tin un tarea ku mi tabata, mi a mak mi un aksidente ayera di mi tabata einan ora e kos a sosodé. Anto señor a permití mi ta einan pasobra mi e yunan ei mi tin ku bai buska nan derecho tambe. Tres yu? Si. Anto e tabata hopi kruel pa mira e kos ei ègt sosodé asina. Anto dor di e situacion por ta no por a hala hopi seca, pero mi ta pidi Dios por na e hende cu a mi no ke huzgue pasobra mi no sa e situacion di nan pasobra nan ta tin dos baby. Anto nan tabata duna sanger i mi no sa kon nan a hasi pa nan manage bai hui bai, pero nan tambe tin un situashon ei. Pero e persona ku nan a dal e no fayesé. Anto awor ki ta pasa? Sí, tin tres yu ku a keda atras. Sí. Segun mi ta bai sigui el entiero pa mi kuminsá konosé e famianan anto introdusí kiko nos ta hasi pa nos por fang op e muchanan tambe yuda nan skrèf nan e na e organisashon pa nan tambe por haña e invitashonnan ku nos tin ku tur loke nos ta hasi. Nos huerfanonan ta mas di parti mama òf tata òf tur dos? Mas tantu parti mama. Mas tantu parti mama. Sí. Esei ta loke sí mi a eksperenshá hopi. Mi tin hopi yunan spiritual ku ta. Na mama no tin mas. E kos aki tambe ta buta bo yega na e punto ku ora bo tin bo mama bo tin ku balor'é. Nos ta papia di huerfano si, pero ora bo tin bo mama bo tin ku balor'é. Pasobra e nan bo ta wak ora bo bira huerfano di parti mama kon e lucha ta. E lucha ta hopi grandi pasobra un tata tin su responsabilidat pero e amor i e kalor di e mama esei. Esei tata no por duna. Esei ta algu ègt di e mama. E manera ku e mama, e manera ta nurture su babynan, manera ku ta mira un para ku ta un mama kon e ta kubri e babynan. Sí. E tata ta sòru supply, ta sòru provishon, tur kos, pero e mama ta esun ku ta duna e kalor i amor. P'esei pa kada yu ku ta rebeldiá kontra di su mayornan ta algu ku hopi, e ta algu hopi malu pasobra bo ta kumprando un maldishon den bo bida. Mientras ku ta para skibí pa bo obedesé bo mama i bo tata. Bo tata. I e ministerio aki su ta basá riba e versíkulo Hakobo un bintishete. Anto Hakobo un bintishete ta bisa e iglesia berdadero, o e iglesia berdadero ke mende ku ta e edifisio, ke mende nan den edifisio, e ke men ami, e ke men abo, e ke men nos. Ku ta e iglesia ku ta parti dje kurpa di Kristu berdadero ta perkurá pa e wèrfano, ta perkurá pa e biuda ku e biudo i tambe e stranhero. Ami tur tres geval mi sa tin hendenan ku mi ta yuda, tantu biudanan, biudonan, yuda den sentido di enkurashá nan, papia ku nan, konsel nan. Anto stranheronan tambe mi ta yuda hopi. Mi mes tambe ta, mi ta yu Kòrsou pero mi mayornan tabata stranhero. E ta tur dos mi mayornan, e mayoria di nos famianan ta afó, pues ora nos a, esei a pasa ku nos tambe, nos tabata praktikamente nos nos a keda. Sí. Parti tata su su man, pero ya, e no ta mes kos. Sí, sí. Si un hende ke tin kontakto ku Teila Praise and Worship Ministries, unda nan mester ta? Nan por yama seis seis sinku ocho nuebe seis dos. A skibi, seis seis sinku. Ocho nuebe seis dos. Anto un manera ku un persona por sigui nos dirèkt tambe nos trabounan hopi bia bo ta tende ki nos ta papia na radio, Radio Simia 98.5 FM, anto e programa ta lanta riba kumsa di nobo tur djaluna mitar di seis atardi, mitar di seis atardi tur djaluna Danki mi cameraman. Atardi, si. Atardi, korekto, atardi. Ok, ya nos hendenan sa di esei. E e e programa ki ta otro di loke ku ta e programanan kuminsá presentá hopi bia. Sí. E programa ki ta un programa di hopi hopi poder. Amen. E tin hopi forsa pasobra nos ta lubidá hopi bia esnan ku keda sin un mama, sin un tata, e lucha ku nan tin ku sigui kuné den bida. Mi ta imaginá mi leka tambe por imaginá un ratu djis pensa komo siendo un mama. Kon e peso lo ta pa un hende ku por ta no ta tin yu e mes, pero ku e ta bai salbaguardiá esnan ku tin mester? Sí, sí, sí. Sí, no ta por por nada ku Dios a pone bo den e kaminda ei. Amen, amen. Sí. Roan, danki pa kompartí ku nos. Lonka tambe danki. Mi konosé Lonka chikito asina aki. Manera ta bisa ku su bendementu di kos den den Sibisan. Anto ta hoy mi di, ah, lèk a tabata skol ku mi ruman muhé Grace. Sí, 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 Barbara. Barbara. Mi nos konosé otro hopi hopi aña longa hopi aña. Lèk a konosé mi trayekto fu Hopi chikitu esaki hopi largu esaki. Do bola bon. Si korekto. Longa un bia mas danki Ruan danki pa kompartí ku nos i mi ta pidi tur hende pa sigui nan skucha Lonka den su programa di radio djaluna sigui nan riba retnan sosial i e number di telefòn tambe ku Lonka a duna seis seis sinku ocho nuebe seis dos esun ku por duna un man. E huerfanonan semper ta bon bini. Danki na bosan y danki na nos na cas pa sigui otro programa di Djasabra te otro siman.